Azul d aḥmayan akk fell-awen, a Leqbayel. Azul fell-awen akk, ugaden-nni ur ẓriɣ ara amek ad sen-semmi, les KDS, wid ugin ad fehmen, ugin ad semsawin, ugin ad rren aḍar ar deffir, ugin ad xezzren tifednin-nsen, c'est-à-dire, au lieu de regarder le bout de ton nez, regarde au moins tes orteils, tes orteils. Ahat d ayennat. C'est-à-dire, ma txezzreḍ ar wanzaren-ik, donc ma txezzreḍ ar tfednan-ik, au moins tu vas avancer. Xaṭer mazal-iken txezzrem ar wanzaren-nwen. Donc, ma yeddam ur txezzreḍ ara tifednan-ik anda ara tesserseḍ aḍar-ik, pour moi, tu n'avances pas. Umbeɛd, mi tessneḍ amek ara txezzreḍ tifednan-ik, din ad tissineḍ anda ara tḍeggreḍ le pas-inek ar zdat. Juste, walaɣ yiwet la vidéo n yiwen qqaren-as Merzuq, soi-disant d ajournaliste. Bon, je n'aime pas parler sur les gens comme ça. Meɛna, nekkini, ma waliɣ yiwen iqerreḥ-d taqbaylit, ad t-qerrḥeɣ ula d nekk. Donc, wagi, Merzuq Ayt Twati-agi, ad s-iniɣ, tkecmeḍ ɣer lḥebs. Mačči d les islamistes i k-id-issufɣen. Mačči d lḥirak i k-id-issufɣen. Mačči d lgouvernement i k-id-issufɣen. Ay k-id-issufɣen d Leqbayel iḥurriyen. Nekkini, cfiɣ yiwen lweqt akken i ssawalen-iyi-d, ak qqaren, a weddi Merzuq Twati, ilaq akka, ilaq akka. Nekk d acu sen-nniɣ? Nniɣ-as, madam yemma-s tettlusu lḥiǧab, nekkini wagi d mmi-s n Bexta, mačči d aqbayli. Effectivement, aṭas n warraw n Bexta i yellan, ama di Friḥa, ama di les bâtiments i Iɛeẓẓugen, ama di Nouvelle-Ville, Tizi Uzzu, ama di Bgayet, ama i Tubiret, aṭas warraw n Bexta i ttceggiɛen ar dinna, soi-disant le terrorisme, soi-disant tremblement de terre, soi-disant ceggɛen-ten-id. Nuhni, dans leur but de nous arabiser, finalement, nessaweḍ armi nkabilizi-ten, mais malheureusement que Merzuq Twati ikabilizi, mais kikina, Mḥend axxam iqewqawen, kikina, c'est-à-dire ikabilizi deg uxxam iqewqawen. Il ne sait même pas ouvrir sa gueule. Il ne sait même pas comment parler. Fkan-as lqima lɣaci. Lukan ad teẓreḍ ayen ixdem fell-ak, a Merzuq Twati, Maǧid Ɛeggad, qui est du MAK, ula d yemma-s, isensibilizi-tt bac akkenni ass-agi ad d-tewteḍ deg-s, xaṭer tewteḍ deg-s. Nekni mačči d les virus électroniques, a Merzuq Twati. Nekni d Iqbayliyen, nettnadi taqbaylit, nettnadi ad nḥareb ɣef teqbaylit. Lehlak-agi d lehlak yellan d ṣṣeḥ. Je suis sûr et certain, lukan d Iɛerbuben i k-d-isnulfan lehlak i lǧennet neɣ i ǧahennama, bien sûr, on est toujours abstrait. Lḥaǧa ur tezmireḍ akk ad découvrir. Ad tamneḍ. D'ailleurs, tumneḍ s tlawin, 75 tlawin vierges di lǧennet, tumneḍ s wasif n ccrab, pourtant tu n'as rien vu, tumneḍ s wasif uyefki, pourtant tu n'as rien vu, ur tumineḍ ara s wayen tettwaliḍ, lehlak-agi, c'est-à-dire keččini, tu es là pour exterminer ciṭuḥ-agi, lkumca-agi, Leqbayel ɛzizen i nesɛa. Donc, nekk ad d-fkeɣ kan yiwet lḥaǧa, a Leqbayel, ur smeḥsiset ara i iṭeḥḥanen am wigi, ibaṭaren am wigi. Wigi d widak i d-irewlen i Rebbi ɣef 4 n ṣṣbeḥ. I Rebbi umi d-rewlen ɣef 4 n ṣṣbeḥ wigi. Akka i sen-neqqar nekkni ay Iɛerbuben. Iɛerbuben-agi ken-ittkellixen comme quoi ulac lehlak, lḥirak, wihin, ulac lḥirak. Nekkni d Leqbayel, neḥwaǧ iman-nneɣ. Lehlak-agi mačči tura. 2 semaines, 3 semaines, 4 semaines i yettaṭṭaf après. Izmer lḥal, il y a beaucoup de gens akka tura qui sont porteurs de ce virus. Mais akka 4 semaines ad d-banem. Wa tettnadiḍ anda t-id-tewwiḍ ur teẓriḍ ara. Donc arraw n Ɛisa, arraw n Ɛisa akked warraw n Bexta, mačči kif kif. Mačči kif kif. Arraw n Ɛisa ad k-qqaren, ha-tt-a lmut, ha-t-an un moyen amek ara tdifundiḍ iman-ik uqbel ad k-id-taweḍ lmut. Ad tessireḍ ifassen-ik, ur tteffeɣ ara, ur tteffeɣ ara. Qqim deg uxxam. Ečč iẓẓan. Qqim deg uxxam. Mmet, crève. Tura ha tesɛam akk iportablen. Meḥsub ayagi iɛeddan, tetteffɣem. Deg mi ara d-tekkrem ar iportablen. Deg mi ara d-tekkrem ar iportablen. Donc, iwacu tura? Neɣ nekkni d taɣennant. D taɣennant, c'est-à-dire, ad neffeɣ. Ffeɣ, y a pas de problème, ffeɣ. Mais, akka d-nnan aṭas lɛibad. Ḥwaǧeɣ ara azekka ad sleɣ ameddakel-iw yemmut à cause de toi. Ad sleɣ mmi-s taddart-iw yemmut à cause de toi. Ad sleɣ mmi-s la dayra-inu yemmut à cause de toi. Ad sleɣ mmi-s la wilaya-inu yemmut à cause de toi. Ad sleɣ aqbayli inu neɣ taqbaylit inu ad temmet à cause de toi. A ccmata. Donc, au lieu d'encourager lḥiḍ ubiṭun bac ad nqerreɛ ccɣel-agi, juste une petite période, umbeɛd ad d-iban acu yellan. Ma d lxerṭi ad d-iban, ma d lḥal, nekkni ad nwali, akka xedmen leǧnas kamel, le monde kamel, il a fait ce qu'il faut faire, on doit suivre ce monde. Ur nettabaɛ ara rebɛa iɛerbuben, arraw n Bexta neɣ arraw n Bni Hilal, ay ttkellixen fell-aneɣ belli d lekdeb, belli ɛni Rebbi, dayen, yekfa lfilm-ik. Jamais. De toute façon, le coronavirus-agi, en Algérie ad d-yeggri. En Algérie ad d-yeggri. U yerna ad ixdem axeṣṣar. Parce que aṭas i s-yeqqaren d akellex. La système, le système, le corps-nwen ahat yeǧhed akka ciṭiṭuḥ, mais ur yettaṭṭaf ara. Ur yettaṭṭaf ara, yerna ttwali. Ruḥet ad teqqimem deg uxxam. Ahan llan iportablen, ad temsawal s les portables. Ma tesɛiḍ tameddakelt-ik, xdem l'amour yid-s s uportable, s Messenger. Ur ttqerrib ara akk ɣer ɣur-s akk mbaɛid, s uportable. Ila Messenger, ila winna nniḍen, ila winna nniḍen. Ma tḥemmleḍ tameddakelt-ik, ad tessiwleḍ, kkset ɛeryan, xedmet ayen i wen-iɛeǧben, fiḥel ma teffɣeḍ akk. Xilla ttawil tura. Ur k-ttaǧǧa ara, ur ttagad. Wellah ma teǧǧa-k. Acu ssiɛqa-yagi, anda tebɣam ad tessiwḍem? Ad tesmeḥsisem, les pauvres malheureux. Merzuq Twati i d-nessufeɣ nekkni di lḥebs. Nekk asmi i yi-d-nnan, nniɣ-as nekkini yemmut Kisara yemma-s lḥiǧab, je ferai jamais de direct fell-as. Ce que j'ai dit, hein, en plein direct. Finalement, parce que ẓriɣ d mmi-s n Bexta wagi. Ẓriɣ n widak akken i tt-sxelḍen. Akurfan i tt-sxelḍen ar lḥebb. N widak. Iḍelli tewwin iɛerbuben ar lḥebs. Ass-agi ara d-ikkat ɣef Leqbayel, iḥurriyen. Iḥurriyen, ah. Parce que llan Leqbayel iḥurriyen, llan Leqbayel ibaṭaren. Llan Leqbayel KDS. Ainsi de suite, akken i tleḥḥu. Llan Leqbayel iḥraymiyen. Kik n Arabika. Ilaq ad tiliḍ pute daxel uqerruy-ik. Mačči pute akka ɛinani. Daxel uqerruy-ik. Ar din, ar din, ur teḍlim ara. Fkiɣ-as lḥeqq. Wellah ar s-fkiɣ d lḥeqq. Zik sekcam cciṭan ar teqraɛt, tura cciṭan ar tettaru bucur. Tekfa, démodé tinna. Ur teḍlim ara. Anda tebɣam ad tessiwḍem? On a peur de ce virus. Il est dangereux. Il est dangereux, le virus-agi. Aql-aɣ deg yexxamen-nneɣ, aql-i deg uxxam-iw nekki. Tteffɣeɣ ara. Nhegga-d ayen ara nečč, heggaɣ-d iqerrawen n ccrab, aql-i deg uxxam-iw a sidi. Bɣiɣ ad dragiɣ i le portable. Bɣiɣ ad flirtiɣ i le portable. Illa Messenger, illa wina, amek i s-qqaren wina nniḍen, illa wayeḍ. Acu iruḥen, aql-i meḥsub asmi tteffɣeɣ, illa wacu xeddmeɣ. D acu txeddmeḍ akka deg ufurgu? D acu txeddmeḍ? Tefkeḍ numéro. D aya. Aha, ma tetteffɣeḍ ɣer lḥal, d acu txeddmeḍ? Ad tefkeḍ numéro. Efk-as-t i Facebook, dɣa dayen. Xemmen-awen-id am waya, ickit. Ur k-ittenṭaḍ lehlak-agi. Ad s-tefkeḍ numéro i Facebook, yernu ur tettaḍneḍ ara. Xas tuḍen nettat. Ad k-d-tefk numéro, ma tuḍneḍ keččini ur tettenṭaḍ ara. Ad tt-twaliḍ, ad k-id-twali, ur k-ittenṭaḍ ara lehlak. Ulac tin ad teǧǧeḍ lmitra neɣ snat neɣ. Aha, la tettruḥem ar lḥirak. Aha, azekka ruḥet ar lḥirak. Ass n lǧemɛa-agi, lmitra n wagar-awen. Bla Rebbi ma truḥemt. Lukan ad xedmen lqanun, lmitra n wagar-awen, bla Rebbi ma truḥemt. Hawa, lmitra, lmitra, amek ad s-fkeɣ numéro, amek ad tqerreb ɣer rrif-s? Amek, ulamek. Réellement, c'est ça. Ur tezmirem ara. Ur tezmirem ara. Aha, ihi, ruḥet ar lḥirak ass n lǧemɛa, neɣ les étudiants-agi, neɣ les étudiants-agi d-itteffɣen, ihi, lmitra ɣef teqcict, a yemma tgemma-k. A bla Rebbi ma teffɣem-tt-id. Ahaw kan a ccmayet. Aw ken-nwali mardi-agi. Lmitra, ad d-iniɣ Rebbi-nwen, a bla Rebbi ma teffɣem-tt-id. Ilaq ad tenṭḍem. Ha? Ilaq ad tgeḥzem. Mulac xaṭi. Mačči d amarc tinna. Awa, lmitra, ah, ya ɛemmi Ḥmed, bezzaf. Amek bezzaf? Ad taḍneḍ. Dagi lmitra i xedmen. Ad tkecmeḍ ɣer la poste lmitra, ad tkecmeḍ ɣer magasin lmitra, ad thedreḍ i yiwen lmitra. Dɣa ad tdigutiḍ bla Rebbi ma ffɣeɣ. Amek ara hedreɣ teqcict lmitra, ḥna ɛeddin Rebbi, bla Rebbi ma ffɣeɣ, ma hedreɣ yid-s akk. Daɣen ttaken-awen teḍru tura u kenwi. Ma yella lmitra. Donc, ad ken-ihdu Rebbi a Leqbayel, ur smeḥsiset ara. Aṭṭan-agi d aṭṭan iweɛren. Aṭṭan-agi d lgirra. Ma teẓram acu d lgirra? D lgirra. C'est une guerre. On est en guerre. On est en couvre-feu. Faites attention. Ṣebret ciṭuḥ. Ad d-iban lḥal-is. Ur ken-ttkellixen ara iɛerbuben. Ad ddin Rebbi-nwen, ulac, acu, 48 wilaya d aɛraben. 48 wilaya, nekkni la 49e wilaya. Nekkni ur ttekkar akk la 48-agi akk. Sɛan les wilayas ur wwiḍent ara 100 habitants. Bac ad rren d iɛerbuben. Bɣan ad ken-fakken. Après, Sidi Rebbi ṣṣra, Sidi Rebbi fkiɣ-d, a wen-d-ifk aẓẓal. Rebbi c'est bon, yeɛya deg-k. Ay aqbayli, yeɛya deg-k ay ineslem. Ifka-yak-d tamurt ay ack-itt, ifka-yak-d l'Afrique annect n leɛǧeb. Ifka-yak-d iṭij, ageffur, ifka-yak-d lexrif, ifka-yak-d tafsut. C'est bon. Ifka-yak-d aqerru, imeẓẓuɣen, iqejjiren, les cinq sens, les membres inférieurs, supérieurs, tifednan, din Ṛebbi-inek, lmux, cakirnu. C'est bon. Ruḥ ad tesxedmeḍ tura ayagi i k-d-ifka Ṛebbi, umbeɛd ini-as: "A Ṛebbi, efk-iyi-d, a Ṛebbi." Dayen, ifka-yak kullec. Ifka-yak tamurt, tif akk timura medden. Ur tt-tefkiḍ ara i Iɛerbuben. Kečč ahan tefkiḍ-tt i Iɛerbuben. Donc, awal-iw, awal n taggara, ad ken-ihdu Ṛebbi a Leqbayel. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Ad ken-ihdu Ṛebbi, ad ken-ihdu Ṛebbi. Ur smeḥsiset ara i wigi, i ccmayt-agi. Xedmet akk di taddart. Win ara yeffɣen ar lḥirak, ur ttaǧǧat ara ad d-ikcem. Ur ttaǧǧat ara ad d-ikcem. Ad nexdem am tinna, le terrorisme-nni. Les portes d'entrée des villages, personne ne rentre. Ad nettɛassa. Bla ddin yemma-k ar teffɣeḍ ar lḥirak ma tuɣal tkecmeḍ ar taddart. Ruḥ ad tenseḍ i lfusi neɣ ad tenseḍ deg uɛerqub neɣ ruḥ ar sbiṭar. Awi-d l'ordonnance négative tkecmeḍ-d. Aqa nḥareb ɣef tudrin-nneɣ, ad nḥareb ɣef tlawin-nneɣ, ad nḥareb ɣef yemmat-nneɣ, ad nḥareb ɣef tidet-nneɣ, ad nḥareb ɣef wakal-nneɣ. D ayen iɛum. Kan ad teẓrem belli lḥaǧa qerriḥen mliḥ, iɣelben lehlak-agi, le foncier la Kabylie, lbiru-ines atan di Blida. Akal-nneɣ nekni Leqbayel, ma tebɣiḍ akal n ddewla, ad truḥeḍ ɣer Blida ad tmerkiḍ. Di Bgayet, d Sṭif i iḥekmen Bgayet. Alors que Bgayet qui a existé avant Sṭif. Mi uɣalen d Iɛerbuben, d nutni i iḥekmen Bgayet. D nutni i d-yettaken kullec sihin. D nutni i yesdisidin le port, d nutni i yesdisidin les postes budgétaires, d nutni i yesdisidin kullec. Ad nruḥ ar Tubiret, kif kif. D Msila, d Ṣur Lɣezlan, i yesdisidin ɣef Tubiret. Nekni, c'est-à-dire, nuɣal, ya Laṭif, ur neswi ara s Leqbayel. Ur nesɛi ara. Anda nniḍen ad bnun luzinat, nekni ad bnun les brigades de gendarmerie. Anda nniḍen ad bnun sbiṭarat, nekni ad bnun leǧwameɛ. D nekni i yefkan afus, d nekni i yettɛawanen. Ccmayt-agi ittabaɛen akk tiḥdayin, ittabaɛen tilawin, ur ttaṭṭafen ara iman-nsen, ur ttaṭṭafen ara tanefsit-nsen, i ɣ-ifkan baḍar. Lǧameɛ, rruqya, teffeɣ leɛqel tilawin, kunemti diɣ a tilawin. Ulac lǧameɛ i nɛeddi n Ṛebbi-nkent. Thelkeḍ, ruḥ ar ṭṭbib, nɛeddi n Ṛebbi n yemma-m. Ruḥ ar ṭṭbib, ruḥ ar psychologue, tedrewceḍ, ruḥ ar psychologue. Ruḥ ar psychiatre. Nesɛa. Tamḍar ad tessufeɣ s unẓari. Ḥesnawa ad tessufeɣ s unẓari. Ama les psychiatres, ama les psychologues. Biomédical ad d-issufeɣ ṭṭebbat. Efk lqima i ṭṭbib. Kečč diɣ a ṭṭbib, efk lqima i usitwayan a ɛeddi n Ṛebbi-inek. Ruḥ ar ɣur-s, awi karṭabl-ik, sṭebṭeb s ixxamen, nekk d ṭṭbib. Ilha, akka i xeddmen dagi Fransa. Y a des médecins de campagne, nutni i yettruḥun ar yixxamen. Mačči d lɛibad i yettruḥun ar ɣur-sen. Ad tekkseḍ lbiru, ad ǧernan, ad tettraǧuḍ ma ak-d-awin 100 euros neɣ asmi 100000-nni neɣ 200000. Ruḥ keččini, ḥareq ddin Ṛebbi-inek. Ur yezmir ara ad d-iruḥ, Ḥmed Aberkan ur yesɛi ara takeṛṛust, ça va? Ruḥ ar yixxamen. Ruḥ ar yixxamen, ilha. Psychologue kif kif. Ruḥ ar yixxamen. Tasṭebṭeb, ma nekkini d tapsikulugt neɣ d apsikulug, ma tesɛiḍ mmi-m idderwec, ma tesɛiḍ mmi-m yuḍen, ma tesɛiḍ un problème. Win yesɛan tout ce qui est phonétique, win yesɛan lehlak, akka, un handicapé neɣ acu, d kunwi ara yettruḥun. Ax, akka i d-xellṣen. Netta meskin, a ddin Ṛebbi, ad yerǧa f urgu. Ad ikra taksi, la paye ulac. Ad iruḥ qaxar ar taddart. Ccix lǧameɛ à pied, ur yettxelliṣ ara afurgu, ad ixelleṣ kan ccix lǧameɛ. Ur kra ara taksi. Ccɣel-agi akk ilaq ad s-nxemmet. Ccɣel-agi akk ilaq ad, c'est à vous de combattre tout ça. A wid yeɣran, a les intellectuels, anda akka tellam? Asraǧ ad ixdem, ḥaca yiwen ṭṭbib, lukked yiwen i Kanada d ṭṭbib-nni ad d-ixedmen un direct pour cette maladie. Tanemmirt-nwen, aḥuddu ḥunu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas, ḥadret iman-nwen. Mi as-iniɣ i Merzuq Twati, ḥaca xelṣ ad txellṣeḍ. Ad txellṣeḍ, win ad xellṣen afuḥan. Am Nasima, am keččini. Ḥaca lḥebs n lḥerrac i wen-ilaqen. Ur wen-tlaq ara teqbaylit kunwi. Vraiment, on s'est trompé, justement. Neɣleḍ. Wellah ar neɣleḍ. Wamma deg lḥebs n lḥerrac, d win akken i wen-ilaqen. D win i wen-ilaqen, d win af ay tettnadim, d win uɣur ad tuɣalem. Tôt ou tard ad tuɣalem ar ɣur-s. Am Nasima-nni, am temdakelt-nni s Yasmina-nni iheddren s taɛrabt, tefreḥ, tella uqamum-is-nni, anect uxemmuǧ-nni n winat, lɣar-nni, winat anda yekcem Rasul Allah, ah. Aqemmuc-is akkenni. Lɣar Ḥiraq-nni, ah. Ttneḥcameḍ ara. Samira, neɣ amek i m-qqaren, Samira, neɣ bla Rebbi, ad k-rreɣ akk ad d-rreɣ Rebbi deg yemma, bla Rebbi ad kem-tif Naɛima Ṣalḥi, gar igenni d lqaɛa ad kem-tif Naɛima Ṣalḥi. Bla Rebbi ad kem-tif Naɛima Ṣalḥi. Meqqar tban, tinna. Tban, défense son sang. I kemmini anwa ttdifendi? I kemm anwa, kemm d bu ur nefri. C'est un caméléon qui change de place à chaque fois qu'il change de couleur. I kečč ay aqebqab, a lqunfud. A Merzuq Twati, a lqunfud. Iwacu-k di la Kabylie keččini? Iwacu ad txeddmeḍ akka les vidéos? Lukan ad k-ṭṭfeɣ, ẓriḍ, ad k-rẓeɣ am kečč am tmikrut-nni-inek, ɛeddin ɣer Rebbi-inek. A ccmata. Sale race, la pourriture. Ad tuɣalem ar lḥebs, de toute façon. Nekk ad ken-yawin ar lḥebs. A ccmayt. Tanemmirt-nwen, aḥuddu ḥunu fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas. Vive taqbaylit. Vive tiqbayliyin. Ad ken-ihdu Rebbi a Leqbayel. Ḥadret iman-nwen. Ruḥet ad tennejmaɛem s axxam. Qqimet deg uxxam. Qqimet deg uxxam, s leɛqel, ad d-ibin yiwwas kan d ulaqrar ad yali wass akken qqaren. Qqaren-ak diɣen takit, après chaque pluie, d acu yellan? Il y a le beau temps. Après chaque pluie, il y a le beau temps. Donc, ḥadret iman-nwen, qqimet deg uxxam. Tanemmirt.